Kardom Kaching Hon Rat Atum Karbiang Long Lima Sao Kituan Nili Kardom Pilo Pinihet Arjulong Lo Munit Atum Kachethan Putan Nilitum Aphlc Atum Jasemet Ke Nili Apat Aju Tuliram Rong Hang Akehai CM Along Poisa Endam Po Lasi Anerlo Ke Aphlc meeting Ke Seng Lapen Ke claim Uson Si Ke Jathan Arjulong Lo Congress Atum Kamatha Ke Karnataka Halatum Hai lo po da Assam da hai ji tu sia matha la pen pachuk bei pachuk kei pen aprang ating pachuk bei pen pachuk kei pen munit tumhan pi lu pen papi dup pen RSS tum men chelang pen bombo sena tum men chelang pen alang litum election je pe hai ji tu sia matha la pen election ke pe hai la pula ben election ke pe hai po chu long le po walam chu ke chu ji aphan ke claim ji aphan kali la son si ma tha alam thi he neli ga ning ye nai neli tum poisa ke bang along pu ke anul ka prek pe along le lu rat atum neli tum panang hang po rat atum ame thang si meeting je seng po je organize po iti la penili tum Aphlc leader tum bangke emethanga poisa pen emethanga gari pen sing nili tum meeting ki dun kabor iti ahut pen ke gari chetang te chingseng tok la pen ahut pen ke ni tum gari ta ban et lo pot atu vehet ta ha tu war sang nang krai lo la puson nili to mangke tuliram rong hang det adim pen le la alang li det pen le poisa ki endam nang yat athai putakali sita congress atungge non BJP ke do an apran congress lo la tungge arlo pen ge chingwai bom la chingki bom asopo ke BJP apo ke Congress la puson si halatum claim bom nonta la apo ke Congress asopo ke BJP pu ke lage lam che thana kam da ve lage abinong ke latum ejat pe jong si neli tum phang neli jong si BJP pen poisa endam dam pensi meeting ka solai ulotang te la nili bank passbook le nang litum lang tami la pen la nili checkbook le lang tami arni wang thak nili cash ke draw jerso suri pho suri cap la puson poisa draw ko la nili chiklo jon nili pension lak isi bagdu la pensi nili ka solai nahelu nang litum lang kami komat ni jong si ahok kitin nili BJP pen poisa ka chu endam si meeting ke seng titi ulotang te nang litum wang kami la nili bank passbook nang lang kami la pen la checkbook na nang lang kami checkbook aban anta nili BF nang litum nang lang kami lasi nitum Aphlc ke poisa bhan le chikki ta kali rat aphan si ke chikki lapen rat aphan ta rat atum kachini halaso aphan si ke chikki nitum kachini pensi BJP ta Congress ta CPIML ta la National Party anke inglong arat atum bhan ke right thek thedet inglong at det aphan che right thek thedet sakorita ha Congress tum ke doon hot pensi
just semet ke 2013 hut surihini ra krege thomaningkan krehini aningkan krege thomaningkan pensi Kongres tumlang labang sohut pensi halabang sohut bisaralam batai siwet bang haru kripli master akam pilu Joyram Ingling alang li CM ke doon hut Kongres a CM ke doon hut lapen MP ke Biren Singh India Akehai MP ke doon hut bang haru kripli ang bong karbiatom pan bang trok ner kebran kebet kipi an par ke hek ke chetom pan pila lage nili hala six schedule arleng alamen ke toka kitab long ta lage ka hisab kalakha do ada lapen non BJP pen Kongres tum BJP je plan dun det pen ta ako la puthak tha la solam ne nang litum ka de beta chini la pot si lai hui alame kroi du nang ne Kongres atum BJP atum latung ka pachu pe lo atum la atung ne aku jong sing pachu be kali putang te ande six schedule ke karbi inglong arat atum aphan det lo dei po mat bang haruk re flipen bang trogner kebraner kep an karbi atum han sakor go master akam picok lagi pacu be kali lang latai sia pacu be ipu ke six schedule po mau six schedule aja kong ben si MP ta gaman lo six schedule aja kong ben si CM ta gaman lo ako akaprega bo ben gaman kali alam litum six schedule aja kong ben si latum alam litum MP ta gaman CM ta gaman minister ta gaman MLA ta gaman six schedule pen job alam litum rat atum han pacu be la penoport ilitum ha tribal welfare ministry pen ke wan ana poisa ta ke che tum han si pitula long le patta ta hala tum han si pitula ha 1953 Faruk Krisir kepra phokepra ke thom aning kan penoma ilitum karbia tum a ron pen patta ke che ron nang ya ron ta la Kongres tum si war phit la pen ke alang litum si Assam Land Revenue Regulation ta endun to wrong la bang so aning la pena jo ilitum karbiatum aron pen inglong arat tum aron pen karbi chot kali di masa tum ta kukia tum ta imethang aron pen ilitum patta ka chelong tang apatta anta cancel lap la Kongres tum ile amat sorkariya long li putuya government khas let putuya ite tum patta long li anta lahelo non ke aku patta ka chelong kachi ridun tunang non ante anda kachi ridun tu anta long to take non ke la anta Kongres tum si bilo la pen non hala Kongres tum ki bia teng si non BJP to mange vidun tu lo BJP to mange petan tu mucak la sige video la la si la BJP Kongres la pen ke CPM la National Party ant ke la ke ilitum ke kroiji akam avelu la ke aku jong si kroi dun bom lang pante la ke mikir opora pala bang itu mana pu la pen army itu la mikir opora pa nelile puali moten nelia bang si jong damer pu chorna ki pu ge Assamese bongali itu si ke tok lage textbook along school along look at hand a textbook along pulot tante school along college along kacharli al kitab pulot tante lake a hok kitab lo pirkening hok le dam sita lake a hok lo pu kadu beta kedeng alam si hata ketok ante itu man mikir okora pusilang tok lo an parante na Kongres BJP itu kapacho be alam si cekroi dun tu bom ilang kwante lake mikir okora puke aporma aproman ke Kipi tu ceplang dua den palage la pen Indian Army tu ta pulo karbiang long ke ingbotan lo athima kachini neta akele tu pik tu ili tu mana itu lage itu metang si Kongres BJP tu ke than ko pachu be alam yong si kroi dun tu pulo dante lage ili tu kilu be ceplang den palage jok ta la som si matha lasi non nang litu bihe kalam lo lage neli phanai pu
CM ben poisa ke endam ajo poisa ke endam unili ajo ke hong men barbi ante la ajo ke wang inting kuk di tichodana ke bar ko bang ali na ke le bote inting kuk di tichodana CM hem ke dam ya kam tabi lagi aku cohan num dia lang lian ning ta rong uyi mini na bidu tanang bidum tu yi mini la tu ke glor alam lu alang lita karbi chot la pen ke amentang poisa li de ke alang li ke long ke doa poisa anda karbi ing long arat to poisa si alang li envaret chot na to ke lagi la pot si la salam nili pinida than tholo pini than tholo pinita pawali pini than tholo athema an ar ni ga preke nili ar julong lela pini si gar julong la salam la posi la kanang litum jasemet la salam pa jetang ke amreng constituency la pen kopli constituency positu kape thang along apre kape thang lo meni seta amreng pen kopli constituency positu kape thang la kanang litum amreng la pen kopli constituency amune ta tumta la nili bank passbook pen la nili checkbook ke nang lang kami kopia fansi neli arniwang Kathar poisa ke draw nang verma bank pen kopia porlo komar panola neli bi meeting ke dunja panchot neli ke choji pan kali meeting rata tum pan kapachinia kam ke claim la panchona siksidul ka pang tangya pan itu mah det ke cerai dia pan rata pan in long rat pan ke rai dia pan ke tum amen patta pen ke than lap ya pan ke chetung amen voter list pen kang than lap ya pan ke claim la sona la pen kang than da pe polo ke lang ni po pot kali siksidul long se li tom pan power nang jakong nang pilo la pen la ing than the de itum ing long so tung ke jokun elu la chini sini tum la ta claim ji pu la pen case ta do bom case apana poisa de ni tum betang si ke rum ta rata tum sinai pidun la ta ni tum apran ke cheng hut ke ni tum APHLC aveko la ke ahok lo council tum da yerso poisa nang rap dun ala ke cheng ko ke aman alang tum nang rap dun siput ha phi ke o a parlin phak sini tum phan ako nang chedan nun thurong a case along ta aman no phi ke ni tum council long ke dam de khang jang le council long ali minister MP tum long ta ni tum poisa hang nam ye ban dam di nili chot kali APHLC mo ni tum dam di lai lo la kardong